नमस्कार दोस्तों। आज सुबह ही मुझे ज़ेप्टो की तरफ से ये गिफ्ट प्राप्त हुआ, जो कि 500 के ऑर्डर से ऊपर पे ज़ेप्टो ने फ्री दिया है, जिसमें काफ़ी सारे स्नैक्स जैसा आप देख सकते हैं। ये 2 स्नैक्स, एक कुरकुरे और एक नाचोस। इसमें अंदर एक बकार्डी का लेमोनेड मिक्सचर विच इज़ नॉन अल्कोहलिक, and there is one moisturizer kind of thing, cream, with very small cream. There is one Apsara pen. This is one Band-Aid, as you can also see. There is one Jhandu Pancharist Chavampras. There is one paneer butter masala or matar masala kind of thing. There is one gulab jal and one lollipop, which you can see this in this beautiful gift.